Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Adamın üstüne gelebilirim. Evet, ben bu saçını olsa arıyorum. Mecnare teyidüne aytasın, herkesin olmuş gibi öyle. Lan ne sürüyor yaralı mazalip. Nasıl ofet? Islam o kaşet emin. Suyparlı, reşküller git. Schneiderön auf Waschmühlen wechseln sie auf Marano Galopedro. Ich war mal nicht halt. Aber sie klasse. Şimdi geçiyor kuyruk. Sürüşüne gün olsun. Beşliğini bırak. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince. Güzel kız ama. Selami abicim. Bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş ha. Git lan dükkanımdan. Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo yeter abicim. Yürü lan. Daha konuşuyorsun bak, yürü. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince. Güzel kız ama. Selami abicim. Bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş ha. Git lan dükkanımdan alıyorsun. Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü, bir daha da görmeyesin buralara. Ara beni Elçin. Sonra görüşürüz. Kur yapıyor işte kendince ya. Güzel kız ama ha. Ya Selami abicim, bu arada balakalardan falan ses gelmiyormuş ha. Bana öyle gelmiş abi. Git lan dükkanımdan. Ne yapıyorsun? Nimetle şaka olmaz ya. Defol git lan. Bir daha da buralara görmeyesin lan. Selami abicim, bana bir ihtiyacın olursa bir alo da yeter abicim. Yürü lan, daha konuşuyorsun bak, yürü. Yürü,